Zona, é. Moi uma anaconda. Bu ka kore? Não. Mi ka ta kore, ko- mi ka ta kore bicho. José, Yeah. anaconda. Bu, bu encaral? M ba brinca com ele. Ah, Leva-l tinha casa e a pai e a pai dá tiro. Bom, é como é pessoal, tudo tranquilo? Não espera, mas sim, já sou menos é sempre bem-vindo a esse canal. Então convido nós a inscrever-se nem que é inscrito, pois gosto, participa no comentário. Hoje nós trazemos uma figura talvez mais famoso ou um de que é mais famoso na rede social crioulo. Só te falo de José, que sempre está fazendo esse live e te conta se aventura. E às vezes não te duvida se é verdade ou não. Des viaji e fla ma e brinka ku anakonda. Tanbe, un di kes otus aventura e fla ma e kustuma oia sereia na mar di Tarrafal. Bon pesoal, ami é di Tarrafal, ate entãu inda N ka odja. Es ali N ta bai mar ku más atenson pa N pode odja. José ki fla. Nu ta ben faze riason, nhos ki dja kustuma ben pa mar di Tarrafal, nhos dexa na kumentáriu si nhos kustuma oia sereia. Tanbe, nhos ki ta sta la pa Purtugal, nhos kustuma odja anakonda, nhos kustuma brinka ku el? Bon, José brinka ku el. Nu ben odja. Txeka li. Tarrafal ten sereia baxu di agu. Mo. Nhos kontra. Ami odja. E ka fala ku bo, Jos. E ben na mi, asi, e djobe pa mostra. Xii. Yo, Jos, ta tra chapéu pa bo. Abo homi ki é vive, nha mano. Foda-se. Lê Tarrafal. Mano, respeito pa nhonha, mano. Na Nhos, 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 nhos guarda kel-la na nhos kabésa. Na praia di Tarrafal. Ah, veio, Jose. Yeah. Mas é, é o Joe é, é desmarca aquela hora. Eu já me bem na mim. O próprio não usa. É ter rosto cima alguém, cima nós. Ah, o Como próprio sabe pensa kuza alguém. ki José fla, N ka sei se el acredita ou não. Pensa, me, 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 alguém que vem junto com você. Xiii. Mas aquela foi, foi quando, Jose? N tene 15 anu, dja dura. E tinha 15 Yeah, aquela anu. ia dura sim. Ok. Fora, Jose. Na Entra Tarrafal, chapéu pa bo, entra chapéu na pa bo. Tarrafal, Tem um tem chapéu mais, entra sereia pa bo. baixo d'água. A mim hoje eu outro. Na Tarrafal, tem sereia. Yeah. Ah, Paulo Guza, não sabe um dia tá por na live que tá fla é verdade, José. Um dia também um vai Tarrafal nada, um hoje sereia. Um, botei bem hoje. Mas na Tarrafal, A sério. na Tarrafal, tem sereia. Jose, nhos contra, Pois, pai, ele bu tá vai fala- não. A mim, Com muito certeza. jogo, hoje, eu jogo é bem frente a mim, sim, eu jogo bem dentro do rosto, sim, eu faz assim, eu faz assim, depois, eu baixa assim, Jose. sube para trás, eu dia com barbatada, você vai, a minha frente, Jose. um modelo, também de costas, assim, também com barbatada, eu vai de Jose. costas, Jose, naquele tempo tá fazer live, eu te reconheci, avô. pau, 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 nossa, tá fazendo uma live. Mas, Tu tá fazendo live naquele tempo. Não, mas tá Eu te reconheci, avô. Como que esse rapaz é tudo duro, mano? Tá falando. Não, vou ligar rapaz, não. Agora rapaz, isso aí que você quer realidade. Pensando de tempo, agora rapaz, você um gasto com. Quando me dá, você que passa por um coisa, cabelo e perna, você tem flow, não? Então, Não, É, mas o que isso é não é sério, não. normal, Não é não, sério, não, é homem que é vivo. Olha, a bola, olha, a bola que tempo. Então, aqui da princesa. Tinha um mato que bota bem daquele mato, bota sei lá corroios. Yeah, yeah, linha zona, yeah. Moi uma anaconda. Bu ka kore? Não. Nunca da corre, nunca da corre, bicho. José, Yeah. anaconda. Bu, bu encaral? Ba brinca com. Ah, Levou tinha casa e depois e depois deu tiro. Mo. Esse é bu mata sério. anaconda, José. Mas aquela ia Depois dura. mata, pô. Ia dura. E, e, olha, tinha 14 anos. 14. Amigo 13, 14, 15. Dentro de Portugal, consegui fazer. Pô, tá? Olha. José, é homem que Pá, é vivo. a você Deixa com 15 piada. anos na Tarrafal que estava, Mônica também estava na Portugal. É férias que vinha a Tarrafal? Olha, uma cobra. Uma cobra tinha quase. Passa com a frente da escola. Tudo que é hoje. José, você é para uma hora que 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 fazer nada, para uma homem que te mistura, mano. Yeah, mano. Um, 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 um corda no pescoço. Bu fica tá anda com algo. Me lembra tinha casa. Xiii, Na meio de alguém. Canto, entra coisa da casa. Depois flama, xuxa, tiga. Depois, dia, tiro, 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 tiro. E a água. Rinca já. A buba então que tá fazendo Ele pistola. cobra Ah, José. 24 tiros. A bu pai nton ka ta fadjaba Yo, José ele é mau. Não, não, ele, ele tem direito de pessoa. Ele, ele, ele era cor diplomata. Agora depois tinha direito a pessoa, lembra? Canto, canto bala que pul. Depois tinha pessoa que teve 24 balas, sabe? E polícia canta. Canto bala que punha na conta. 24 tiros. Pô, polícia deve matá-lo. E a polícia, e a, a mim fica triste, a polícia chora, pô. E fica triste, canto. Fica a fudir, mas o polícia ou depois mal que eu fico. Claro, polícia, polícia fla dja pai, bo, abo, abo, abo modi ki bu konsigi da, e fla si, e fla, cara, oi, ami, kila ki nha pistola, ah, nha pai tinha pistola mas ki polícia. Djos, sai 24 bala dum bes. Não, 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 não. Esse pistola te levava 24 balas. E ta manipula, e ta pau, pau, pau. Não, de ser, não, de ser era pá, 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 pá. Xiii. Depois ele andava com duas pistolas. Ele, ele, ele é cor diplomata, ele direito Oh, o pai mais bom que tu mesmo. É, bom. É que a porciguinha não é Merlindo. É que a porciguinha não é Merlindo. Rapaz tem que respeitar. Arlindo. Sim, bom. Rapaz tem que respeitar. Olha, falou com o que minha mãe falou. Minha mãe falou assim. Minha mãe falou assim. Beijo. Por favor, que me mata. E, e bicho que eu tô assim. Eu dizia é sério. Olha, minha, minha mãe te chamava para o Júlio. Eu falei assim, pé, Júlio. Por que o que que mata e e e bicho de Ela chorava, minha mãe que gosta de chorar, né? Ou quem tá chorando, minha mãe fica triste. Fica chora. É, minha mãe. Yo, yo. Ora, homem, punha na conda, corda dentro de Lisboa, olha para respeita, mano. Mpalha, mpalha na conda, lana e, e mato de Quinta da Princesa. Ya, um gosto que ele mata, um gosto que ele mata, já vai encher de dama lá, já. É. Eu que Não, fica abo, olha, rasta, que fica cuteirinho, que uma cobra, um disco de cujipó, vai, tudo a gente fugiu de mim. Ouça uma coisa, a minha casa também era pequenote, e tudo a gente falava, mas, mas minha cara pronto. Xi. Mba escola, mba escola com o rato dentro do saco. Hum. Yeah, pô, e, e na minha prédio, na, na minha casa que eu morava, tinha rato. Ah. Mas depois, começa a fazer criação de rato. E rato depois começa a ser inimigo. A mim tinha um. Até aquele, aquele, aquele coisa assim, castanho, aquele guarda-fato assim que, que esta pobre coisa dentro. Tinha Yeah. um crescendo. Xi. Yeah. Cada, cada dia tinha bom para a escola. Então canto, minha professora, a com rato, na saco, e falei, ah, bom, vou contar, que, que, que é isso? Eu falei, me, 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 minha, para branco, se criava e hamster. Ah, já já A homem minha tá hamster era tinha a mim, tinha a minha hamster tá toda parada, que também. Esse rato era bravo, rato muito como. Yeah. Então paga rato, não anda com, também se traz. Até bravo, sim. Ah, bom, bom. Irmã tem medo formiga. Irmã tem medo Oi, formiga. a mim com 9 anos, tentava, tentava dentro de gruta, lá fogueteiro, sempre não fosse pó. Não, deixa a brincadeira, João. Deixa a brincadeira. Que ligou, deixa a brincadeira. Pessoal, a aventura de José é todo dia é te conta um ou dois ou três ou muito. Para morrer se minha reporta ali sim, conta três aventuras. Eu já sereia na mar Tarrafal, e brinca com a anaconda, e te criava rato, e te levava rato para a escola, agora você entra num gruta, e te mais ainda para conta. Pessoal, agora a questão que fica é idade. Imagina com 15 anos que hoje a sereia na mar Tarrafal, mas também está falando, mas naquela altura ele estava no Portugal. Será que é bem a férias na altura? Que é bem hoje aquele sereia na, na mar Tarrafal? Ou mori? Hoje eu confundo com data. Coisa que nós acha de história de José, nós acredita na coisa que José te conta. A mim tá a matar livro, interessante, porque os livros ali também de show. Aventuras do José. José, pensa nisso, quem sabe. Vou também ter um best-seller no mercado. Pessoal, aquele foi a reação de hoje, vídeo de José, um figura assim, popular na rede social. Certamente lá na casa a gente cruza com algum vídeo de céu. E me, certo modo, também tá cruza, tá acaba da gargalhada, tá bem nesse aventuras que assim. Agora, se é verdade ou não, nunca sei, mas de forma que te conta ali, com tudo pormenor, de forma que te... José é grande ator. Eu nunca tenho dúvida. Bom, pessoal, é isso. Nós fica direito. One love.